tia kid a kuk Meang el Chais er chelecha el Sunday. Me a President Remengesau el oltirakl er sel amendment er a Constitution me a RPPL 36 el mo meleakl er a ta er a delmerab er a kerrekeriil el Appellate Division a tilkii a John Rechucher, John K. Rechucher, me a Barry Michelson el mo er aika el deruchall er a Appellate Division. Te oltirakl er a babilngel a President e ng uase tia el amendment er a Constitution a mo eklii a ta er a delmerab er a kerrekeriil el kmal di mo oukerrekeriil a ikel ngar er a Appellate Division, a ikel kerrekeriil el tilobed a hangkets er ngii a rechad a sorir el appeal a di miu el mo er tirka kid el chad. A John Rechucher, el ngii a Beouch er a Ngardmau, a mla mo kmeed el okoua el rak el chad er a llach, e oumesingd el taem e ng ulureor el private attorney. Ng kmal klou a klekekeng er ngii er a beluu, a tekoi er a siukang me a tekoi er a llach. E ngii a ta er tirke el chad er a Belau el mlo apply el mo er tia el ureor, e mle kot el ngar er a bab a omelutk el mo er ngii er a rechad el melilt er a renguk a chad er a llach. A dirrek el ta er a milengilt a Barry Michelson. A Judge Barry Michelson a mle judge er a beluu er a Belau, mle kmeed el eai el rak, e mle resign e mo private attorney er a FSM. E se er a lebo er ngii tia el obis, e ng ta er a uldersii a ngklel, e a President Salii, a President Remengesau a tilkii me ng mo ta er a chad er a llach er tia el Appellate Division. Ngkang a mle eai el rak el chad er a llach er a, chad er a kerrekeriil er a beluu er a Belau, me ng klou a klekekeng er ngii er a tekoi er a llach er a beluu er a Belau. Kuk ta er a Meang el Chais e sel tekoi er a Land Court. Sel tekoi er a Land Court a mlo chelsimer er se er a 11 el kebesengil a ongeai el buil. Te oltirakl a tekingel a Judge Kuei Polloi, e ng uase ng betok a mekekerei el ureor er a obis el sebechir el mengedmokl. Ng di ng diak el sebechel a tia el Land Court el oukerrekeriil er sel klisiich a mlad er se er a 11 el kebesengil a ongeai el buil. Te oltirakl er a deruchellel a sel llach, e tia sel osisiu el llach el ngiluu a rechad er a House el nguu el mo obengkel sel tekoi er a omeluk el chutem el uase ng sebechem el lmuut el mo claim a ikel untimely claim el tekoi er a chutem. Kilengei er ngii a House of Delegate, a Senate a dirk mesuub er ngii, me ng diak el sebechel el mo tekoi a lak lekengei er ngii a ikal teblo el blai, me a doltirakl er a teletelel a ureor e ng dirk mo ngiu el ongeru el omengiuel er a Senate me a ongedei el omengiuel, me tia el tekoi er a kerrekeriil er a chutem a melemolem el chelsimer el diak lebo er ngii a kerrekeriil er a chutem el mo omeketeket. Kuk ta er a Meang el Chais e sel lomokbeches a tekoi er a ralm, Koror Airai Water Project. E tiang a ODA er a Siabal, Overseas Development Aid er a Siabal, bo kora ngar er a 14 el miliol el mo mengedmokl er a ralm er a Irrai el mei er a Oreor. Tiang a uriul er a kmeed el okeuid el rak el ngar er ngii a mekngit el baeb er a ralm me a chemars el baeb er a ralm, e a kabelment er a Siabal a mlo kongei el mo olengeseu er kid el mengedmokl er ngii, me chelecha el taem e ng ultaut a ureor er ngii er a beluu er a Irrai me a beluu er a Oreor. Me tia el TMC dirrek el di olengit el uase bo mkerekikl a omomekall, le ng betok a kliokl er a rael er chelecha el taem, mo metemall a mlimiu me a lechub e kom ololiu er ngii e subechir a ta er a mlai me a lechub e te chad el omekall. Kuk ta er a Meang el Chais er a hospital, e a Belau National Hospital a liluut el saing er a MOU, sel ungil deleuill er a delongelel Belau me a Shin Kong Memorial Hospital er a beluu er a Taiwan. A Shin Kong Memorial Hospital a dirrek el kmal ungil a rengul e ng bekord ngar er a 600 el smecher, referral patient, a mlo er a Taiwan er aika el merekong el taem el ngar er ngii a delongelel a Shin Kong me a hospital er a Belau. Doltirakl a tekingel a ngike el omtechei er a Shin Kong er a beluu er a Taiwan, kmal ungil a rengul el mo sebechel Belau el kongei me ng melemolem tia el ureor, e tia diak di el tekoi er a ukeruul. Te dirrek el olengeseu er a beluu er a Belau er a tekoi er a retoktang me a klekedall el oldurokl el me olengeseu er a beluu er a Belau. Dirrek el ngar er ngii ngike el toktang er a, ngar er bab el toktang er a endoscopy, el ulebengkel tia el omerael el mei e ouchais el uasei ng mo olengeseu er a retoktang er a Belau, le ng te mla metik er ngii el uasei a carcinoma er a Belau a kmal di omuchel er a tekoi er a NCD, a tekoi er a kldelebuul, me a lechub e ng mla mecheldekol. E aikei a lsekum e kede metik, e ng mo sebeched el mekerur a colon cancer er a mereched el taem. Me sei a kuk chais er a hospital. Dirrek el doltirakl a tekingel ngike el Doctor Alex Chu. E aika kid el tekoi er a omelam cheldekool me a tekoi er a kldelebuul a uchul tia el rakt, me ng melemolem el kiei er a Belau el olsisechakl er a retoktang me a rechad er a hospital, te mo sebechir el meduch el lousbech er tia el klaumedengei el osiik er a uchul a rektem, me ng mo sebechel a rechad el carcinoma el mereched el de metik er tir, me te mereched el mukar a lsekum te metik er sel rektir. Kuk ngar er ngii a dirrek el tekoi er a hospital, tiang a humanitarian assistance el bilskid a beluu er a Siabal, me a beluu er a Merikel, me a beluu er a UK, United Kingdom, me a beluu er a Australia. Tirka a mle mei er a Belau, me lengeseu er a Belau er a tekoi er a ukeruul er a medad, me a ungeled, me a di rektel a bedenged. Me a kmeed el tela el klebesei, 19 klebesei el ngar er a Belau. E ng bekord ngar er ngii a ta el telael me a etiu el dart me a eua me a teua el smecher el mlo er a hospital, el mlo oldingel er tir er a bai er a Maiong. Ngar er ngii a bekord etiu el dart er tir el mlo er a rektel a medad, me a euid el dart er tir a mlo er a rektel a ungeled, me a rebebil er tir a blo lomotk a mederir, me a oumesingd er tir a di mlo er a ukeruul. Belkul a uase te ngiluu suterir a bekord ta el telael me a etiu el dart me a eua me a okeim me a teua el chad er a beluu er a Belau. Me kede dirrek el kmal mereng a sulel a hospital el kirel sei kid el tekoi er a ukeruul el kildmeklii el mo er a rechad er a Belau. Kuk doltirakl er a ta er a chais, e a Senator Toribiong a lilechesii a babier el mo er a Doctor Emais el oker er ngii er a chais el mle er a obis er a Senate er a uase ngera uchul me ng ngar er ngii a resmecher, ng diak loltirakl er a teletelel a debo er a referral, e me a mo er a ukeruul e a uriul a referral a mo omdasu er tir. Doltirakl er a chais el mlo er a Olbiil er a Kelulau e te uase me mo ongtir a sel cheldebechel el oungerachel er tia el insurance er a Belau, NHI, me le bo er ngii a oversight hearing. Senator Pierantozzi er a lengar er ngii er a presidential debate, e ng dilu el uase ngii a chairman er a health er a committee er a Senate me ng mo sebechel el kudmeklii a oversight hearing, me lmuut er chelecha el taem e ng dirkak el tobed a schedule. Doltirakl a tekingel ngike el administrative officer er a Social Security el Ulai Teltull, e ng uase ng ngar er ngii a teletael er tia el NHI el lsekum a rektem a emergency, e ng sebechem el limiu aika el rokui el process er a hospital e mo er a emergency. Aki mlo nguu a, aki mlo korir a ta er a rechad er a NHI el ngii a tir a bo dolecholt er a ngklel el uase a rokui el referral patient el tuobed er a Belau a emergency. Ng diak el ngar er ngii a tokubets el emergency, me a di a ultimate emergency, tir el diak el sebechir el mukar er a hospital er a beluu er a Belau. Sei a kuk ta er a chais. A kuk chais el mla er a kabelment er a Oreor, e a governor er a Oreor a mle donate er a torak er a komi er a uriul er a lekedmeklii a kabelment er a Oreor el mo er a kabelment er a Ngeremlengui. A kabelment er a Ngeremlengui a mereng a sulel a kabelment er a Oreor el uleak a governor er tir el uase kom kmal mesulang er a ngeso el bo lsebechel a kabelment er a Oreor el oeak a governor Adachi odersii tia el torak me ng mo sebechel kuk kudmeklii a beluu er a Ngeremlengui. Me ng mo ngar er ngii a teletelel a dongoit a komi. Ngar er ngii a ikel recycle komi er a tekoi er a beached me a tekoi er a plastic me a ikel kuk sebeched el remuul el mo koias. Me ng tiang a ulengesuir a kabelment er a Oreor, a kabelment er a Oreor a melekoi el kmo ng mla mo taem el ikal state government a kirel di ngii el kaingeseu. Mo sebechel a delengchokl er a state el mo ungil. E tiang a diak el ketengel a kabelment er a Oreor el rullii. Dirrek el uldersii a osisiu el teletael el mo er a kabelment er a Ngchesar. Kuk doltirakl er a chais el mla er a kabelment er a Beliliou, e a remerredelel a kabelment er a Beliliou el ngar er ngii a Obak me a reteua er a rubak, me a Governor Temmy Shmull, me a Speaker Remeliik. E te meluches el mo er a Olbiil er a Kelulau el uase ng terbengii sel visa me lak mluut el olekar er ngii, e ng mo tomellii a tekoi er a tourist er a Belau er chelecha el taem. domes a tekoi er a tourist e ng merael el mo er eou, me omrellii tia el visa ng mo oltomellii a kerruul er a beluu er a Beliliou. Chelecha el taem e ng bekord ngar er a 65 el basent er a kerrekerngel a beluu er a Beliliou a tekoi er a tourist. Me a kabelment er a Beliliou a olengit er a Olbiil er a Kelulau el uasei, mo er kedi, mo er kedi me lak dorutech er ngii er chelecha el taem el kora metacherbesul a tekoi er a klekangkodang el mei er a beluu er a Belau. Kuk ta er a meang el chais a sel Starwood Hotel and Resort a mle sain er a MOU el obengkel a Palau Majesty Development el mo mekedechor er a Sheraton Hotel er a beluu er a Belau. Ngike el merreder er tia el Sheraton Hotel Palau me a lechub e ng Starwood Hotel and Resort a ouchais el uasei tia ongerung el kengei el nguu a Pacific el nguu el odersii el mo er a Sheraton, especially Pacific Islanders, me te mo mekedechor er a hotel. A kot a mlo dechor er a beluu er a Samoa. E tir a ouchais el uasei tia el ureor a mla er ngii a groundbreaking er ngii, e mo mengasmerel er a ongedei el buil er a 2019, bekord edei el rak er a uriul er chelecha el sils. Me kede mesterir a ungil el brotech el mo er tirke el chad el tir a mle uchul e tia el Sheraton Hotel a me dechor er a Belau. Ta mo rullii Belau me ng mo ungil destination er a tourism. Kuk ta er a chais e sel Election Commission, Palau National Election Commission, a ultebedii a uldesuel el uasei a TRA Holmes el ngii a ultebedii a ngklel el mo soal el mo remurt el mo delegate er a beluu er a Ngardmau a disqualify. Ng diak el sebechel el mo remurt el mo delegate er a beluu er a Ngardmau, le ng chad er a Merikel. Sel llechul a constitution el tilobed a uasei ngii di el obis buai el soam el remurt el mo er ngii a kirem el mo di ileakl el chad er a Belau. Me a TMC a mlo mengetiit er tia el uldesuel a Election Commission, e a doltirakl a record e ngike el mle former governor er a beluu er a Ngerchelong el Aguon a mlo denounce er a citizenship er ngii er a government er a beluu er a Merikel. Dolsesei el mei a Senator Diaz a mlo denounce er a US citizenship er ngii me ng mo soal el mo senator. Recently, a Senator Surangel Whipps Junior a dirrek el mlo denounce er a citizenship er ngii er a beluu er a Merikel, e mo run el mo senator. Chelecha el tekoi er a sengkio el merael mei, e a Surech Bells, ngelekel a Vice President Bells, a dirrek el mlo tebedii a ngklel el mo diak el chad er a government er a Merikel. Lorael a techellam el mengedecheduch er ngii, e ng uasei a government er a Merikel a liluut el kmal mo uriul el oker er ngii el uasei tiang mera el uldesuem, le ng bekord ngar er a 4,000 el kluk el ureor a lechiloit. E a government er a Merikel a kmo er ngii el uasei ta el tuobed a ngklem, ng mo meringel er kau a lmuut el me lsiseb er a ngklem el mo chad er a government er a Merikel. A Surech Bells a uasei ng diak, e ak ngalek er a Belau me ak di merekong el mo chad er a Belau, e mesebechakl a ureor er a Belau. E a Belau a ngar er ngii a techelled el di mo kiei er a Merikel el oltirakl er a ungil deleuill er a government er a Merikel me a government er a Belau. Kuk doltirakl er a ta er a chais e a Emory Mesubed, ngkang a candidate, el mle candidate el mo er sel kiuluul legislature er a beluu er a Ngiwal. E ng meluches el mo er a Election Commission el olengit er tir me lluut el omechur a sengkio. Le sel babilngel a Emory a uasei ng mla er ngii a sengkio er a beluu er a Ngiwal el uleak a absentee ballot, e mla er a chelsel a chimo el manila envelope, e diak el postmark er a post office. Doltirakl er a babilngel e ng uasei a llach, sel mo duruklii a absentee ballot el mo er a chad el sengkio el ngar er a ikrel Belau, e ng ngar er ngii a ballot, me a instruction, me a envelope el ngar er ngii el mei er a beluu er a Belau. Sei kid el envelope a doltirakl er a babilngel a Emory ng uasei ng kirel sei kid el envelope el bulbal el loia sengkio er kau er a chelsel a postmark er a US Post Office el oltirakl a temel a absentee ballot. Sei kid a doltirakl a tekingel a Emory ng uasei aike el rokui el sengkio el mla er ngii er a ikrel Belau er a beluu er a Ngiwal a luldektak a kmo ng techa e ng mei el otur a envelope, el manila envelope. E di mle stamp er sel manila envelope, e a llach a diak el dulu uaisei. Me a TMC a mlo mengetiit er a, mlo ker er a, mlo check a llach, e oker er a Election Commission, e me lmuut er chelecha el taem el dosaod a simbung, e ng diak a, ng dirkak a henzi er a Election Commission el mo er a Emory. Sel llach a uasei ng kirem el file a protest er kau er a tela el klebesei er a uriul er a bo lemerek a sengkio, e E a meriu el terekeklii se a ng ultirakl er se kid el teletael me a election er ngii a, aika kid el council er ngii a valid. Dirrek el kuk ta er a chais e a Senator Toribiong a miluches el mo er a Election Commission el olengit er tir el uase kom check a ikel, kom check a llach el kirir tirke el beches el chad el mo sengkio. Me doltirakl er a llach el ngar er a llechul a Belau e ng uase a chad el mo sengkio er a beluu er Oreor, a lsekum ng mocha 18 a rekil, a kirel me register er a beluu er Oreor el mo sengkio er Oreor. Dirrek el llach a uase ng kirel el mla kiei er sel beluu el edei el buil e ng mo sebechel el mo sengkio. Me a le bleketakl a llach er a Senator Toribiong el mo er a Election Commission el olengit er tir el uase mengubet a ngklir tirke el rokui el ngar er a Guam me a Saipan, el Election Commission a ngiluu a obis er ngii e tuobed el mo register er tir er a Guam me a Saipan. E sel llach a di mesterir a techall a rengalek er a skuul, tir a ngar er a skuul er a ikrel Belau, me ng mo sebechir el register e sengkio. Ng di chad el diak el kiei er a ikel beluu el tir a sengkio er ngii, o a beluu er Oreor, a omengiuel a Senator Toribiong er a llach, e ng diak el sebeched el rullii el tekoi. Me lmuut er chelecha el dosaod er tia el sengkio, tia el chais, e ng diak a, ng dirkak a henzi er a Election Commission el mei er a Olbiil er a Kelulau me a lechub e ng Senator Toribiong. A Senator Uduch Sengebau Senior a miles aika el babier, e dirrek el soal el mo meruul er a oversight hearing el obengkel a Election Commission er chelecha el mei el kot el ureor er a 1 el klok er a mechut er a Olbiil er a Kelulau. Le ng ngar er ngii a llemeltir a rokui el chad el sengkio, ng di kired el sengkio el oltirakl a llechul a beluu er a Belau me aike el llechukl el llach. A Senator Toribiong a ulengit er a Election Commission el uase a lsekum ak cheleuid er tia el teletael er a llach, e ak ulengit er kemiu me te metak, bo lak kluut el oker el uase sei kid el ker. A kuk ta er a chais e ngike el mle bulis el bla lesuspend er ngii el Carlson Dulei a mlo guilty er a assault er a first and second degree sexual assault. Tia el ultutakl el rirellii a special prosecutor el mo er ngka el bulis a uase ngka el officer Dulei a ua el tilemellii a kekerei el ngalek el 15 a rekil. E a klebesengel tia el telemall el bla leguilty er ngii a Carlson Dulei a lak lokeim el telael el udoud a belsel, e ng 25 el rak a klebesengel. Dirrek el ta er a meang el chais el sel police blotter. Aike el chisir a rechad el tilemall a telemall er aika el merekong el taem er a bekord 12 el kebesengil a ongeteruich el buil el mo er a 14 el kebesengil a buil er chelecha el ongeai el buil. A TMC a mlo omes er a police blotter. E a lebong, e ng di ngar er ngii a record er a blil a bulis el uase a dengua mle el uase ta er a ngerang, e diak a ngklir a rechad el ngar er a chelsel. A TMC a omdasu el uase aike diak el kired el oltobed el chais le ng a beluu er a Belau a kirel el mo medengei el uase te rua techa a merechorech, me a rua techa a meterkakl el omekall, me a rua techa a cheltelaol el omekall, me ng kede ngosuir a buai me a buai a mo bulis el obengterir a rebulis. Di lsekum a rebulis a di luchesii el uase ng mla er ngii a omerechorech er a ngera el blai, e diak lochotii el uase e mle arrest er a chad e diak lochotii a ngklel, e aki oumera el uase a TMC a diak el kirel el oltobed aike. Me ng diak kudengei el uase a TMC ng soal el omart a ngklir a redengerenger, a dang tekaruruul, me aki mle call er a obis er a blil a bulis el oker el uase ngera me aika el police blotter a ngar er ngii a redestal, ngar er ngii a ngklir, e oumesingd er a chad a diak a ngklir. E te kmo er kemam el uase bo moudengua el mo er a remerreder, e ng tekingir a remerreder el mei er kemam. Aikei a meang el chais er a TMC, e ungil kebesengei, e kom kmal mesulang el rokui, me chelecha el mei el sandei.